Titiang majeng ring Ida Sang Hyang Betara. Ring sisi kanan. sisi Pak Duanak kéné. Tunas kalih usan titiang ledang mangda sami malinggih. Tunas titiang ring pecalang ledang mangda rauhin mangda malinggih penonton sinareng sami. Ulun anugraha lawan sira Hyang Wisnu. Hyang Brahma Wisnu Iswara. Nang wus sira ngelikilaken watake butuhan. Iki teh. Aku laku maring catus baca. Apa anugraha ulun ngelikilaken saya. Wangi-wangi suaranya. Orang-orang wanita akan pajak. Yang berapa? Lawan sira. Lawan ini. Lawan sira. Yang berapa? Tidak mati dengan manusia. Sumangga sira maring kayangan mulia. Wonten sira maring Sang Hyang Bhagawati. Mangga wanyan. Mangga wisésa. Manusia. Ira. Ira Wisnu. Lumaku sira maring kayangan pusat. Lumaku mahamunan. Ira Sri Wisnu. Aku jadi manusia. Baru mau dia mati. Sira juga wenang matemuan di Sang Hyang Sri Sedana. Kalau bertahan manusia di masih. Maupun lupa budi resi. Sira bulan. Yang roh lawan sira yang. Mungkin ada kekuatan maupun. Maka manusia. Maupun orang bulan. Waktu masih tiba kita balik. Catur Buana. Maka déwaning Isya, maka déwaning Ulih sira maring sétra wajah. Waja sira nglaranin manusaning ulun. Waja sira medengang nadi. Bapak Ida Sri Nur Ranjana. Mapan manusaning ulun. Wah, kula ati timbang irawan. Ulun macam-macam. Yang berangku kerajaan. Wah, mlaku ulun mari. Ayah, aku, aku. Lemah di ulun macam-macam. Yang Brahma Saraswati. Aku jauh ulun mari kaya manusia. Ulun macam-macam. Yang Sri Wisnu. Aku jauh ulun. Maring kayangan. Ulun macam-macam. Mana dia? Iri, iri. Ulun jatuh. Ulun jatuh pada. Nang ulun nang ada kangen watak ing pancaman. Sira, Sang Hyang Ibu Pertiwi. Wapat Sang Hyang Ibu Pertiwi. Wasan aku, wasan Sang Panca Makuta. Ulun yang wanita kutaka. Jilakan ditanda. Wangiang suara ngawur. Menuah sira lawan Hyang Madewi. Wana putanira Hyang. Ija sira maring purwaning désa. Ija. Wana putanira Hyang. Lungsur sira maring petapakan ulun. Wana ayam sebelum. Wah, wana raja-raja. Lungsur. Lungsur sira maring petapakan. Iya, sira metu maring alas. Sira metu maring. Masih Nanosan. Yan sira mijil marang madya-madya. Wah, ngawur tirta. Sira matemah. Hyang Begawan Gorsika. Wana Purwa maka désa. Wana Purwa désanya. Wajrayana. Diksa, diksa. Nara Jawa. Purwa Maharaksamaya. Halo, satu. Wayang satu. Wana Nugrahanira. Hyang Roh. Yan sira buta. Patemahan dening ulun manadi kanda. Yan sira kanda. Patemahan sira manadi durga. Manadi bala ancangan ulun. Somiyoga sira. Buta sira patemahan manadi kanda. Unang sira natuah. Abang. Wayang sebelum lemah kelabu. Wayang kena manisan. Seger waras manis. Wah, kena lipat begitu pada waktu wong seni kita. Mana waktu manusia ini mati barang korban itu. Omong jiwa pramana manusia. Mana suara kita. Jero, Sang Buta Kala. kamertaning manusa ing wadya-wadya. Yan apa manusa, lamun ulun lumaku maring pascimaning desa. Aweh aku nomor dua bangsa di sana. Ing watek ing sasah pada nemu bangsa ning guru putra. Pascimaning sandi lamang besar. Opat manusa di ulun. Ampun. Pancarané aluh, ngijengin jenengan pamit. Terus sing ngrecep tuh minum ngrecep. Harusnya kan gerakin isian, isian ke kekas, ke kekas itu. Oh, ya, aduh. Tangan balik, tangan balik. Apa kali ini? Ayo.